and the Father will bless the church. Our life will never be the same again. Ngesaphila impilo yethu yafana qaqala sithandaza eqaleni sishaya umkhathi sidula into. Don't worry, it's finished. Isikhathi sethu. Isikhathi sala bababiziweyo. It's your time. Isikhathi kukhuleka la kunabantu ezoqhuma ngisho imithombo ekade evalelise, but God will open those doors. Kunabantu kulathi labahowana. You have suffered for so long. Amen. Noma uyanjalo eshola eshilo seshilo kodwa bengathi akuvulekile. Don't worry, ukhona elizwe uzokhuluma manje bese kavuleka. You will carry the son. You will fulfill the son. Your someone is coming only if you believe. Say the Spirit of the living God. Hallelujah. Hallelujah. Bazalwane ngizonkulunkulu esho njalo cela sonke siqale sithandaze. Kanti sabizwa bonke ababiziwe la kuzobe kusangisho lowana la abazobe kwisakhe bavuleka isibeletho. Amazi zosala bala, I don't even understand the promises. Ngibona bonke abalisithandaza basina sibuqa sonke. Sithi eli wethu cela ukhulume nathi. Hallelujah. Ngibona sonke sikhuthala sizothi eli, we thank you to you call upon us. Speak to us. Khuluma nathi. Ngicela sonke 1 minute sithandaze sonke bese siza sonke sokuqa amadolo la ubaba kuphelezo baphezulu to the altar of God akhuluma amazwi phezu kwempilo yethu. Then your life will never be the same. If khona uzobegula, only if you trust God you'll be healed. Uma khona imshado nesihlukaze kodwa uNkulunkulu uzoyihlanganisa. Uma khona ingane lehlupha themba nomthandazo namhlanje. There will be an order in your heart. Izwe and John 10:10 isana kanisi kuma wabeka lokulala kuphisa uthi just get bamsile ibelo kushila ibena kophile. Say the Spirit of the living God. Siyathandaza maphama izandla qala uthandaze kwa church. La kusia la mahala la hora sela mahula mahasia hela mahula haya
a word from a man of God. Not even one person who's here who does not need a word of a man of God. Ngicela ibandla lonke lize la phambili lizoguqa. Lifike bese lifike liguqa ngamadolo. Siguqa in the presence of God. Fukhona la ukhona uze ngaphambili uzoguqa. And allowed our enemy to speak a word upon our lives. I promise you that your life will never be the same again. You will never be the same again. Shakula bakula bahula mahasi ala mahadeya. Zekula bakula makono kula la. Yubihi makono kula bakisana la kula ko. Makono kula bakisana la kula ko. There's a special grace. There's a special grace of God. There's a lot of peace right now. La kola bahula basia la bahula bahaya. La kana bahasia la hasya la bahula. Ila mahasia la mahula mahaya. Ila kasia ila kusha la haya. Ila mahula salama kana na bash. Kibali dan kosa kuna mahula. Ila shamahaya samahula. Ila mahula mahula salama hasia. Ila kasia ila mahula basia. Father, you are God, our Sheila. You are our deliverer. We thank you, God. Asipo wako kuna mwende zaki chimayo lana. The head of Sheila deliverer jamati jamati jamapilisa. Kamala Jesu, kamala Jesu, kamala Jesu, kamala Jesu, kamala Jesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yibone mnyaka efunekayo la. Khula bashiyana bakhula bahala basiyana bahaya. Ngibona uNkulunkulu evula iminyango khana bahula bashamahaya. Ngiyabona kukhona izinto khana bashiyana bahula. Labakhula bahula bakhula bahaya. Labakhula bashiyana bakhula bahaya. Imthombo divorce uNkulunkulu evula. Limakhula bashama khana bahula. Limakhula bahula basiya. Ngibona uNkulunkulu evula iminyango abanye nokushumayela khana bashama khaya. Ila bakhula basiya la bahola. Labakhula bashama khana basiya. Labakhula bashama ya labakhula. Ekosa kula bakula baha. Litatresa la tura matala. Yakula basiya la bakula. Yakula sekula bashama ya. Yakula bashama ya. Yakula bashama ya. No one can stop what the Lord has blessed. Halabakula Mashia, gizo jere katika palamu, bene palamu, uyakanu palamu, uti kesa na manu, ubakanelishe, gizo iswi, upalaki, etina mkanelisha anjani, obusisiweyo, anakanelisha anjani, obusisiweyo, gizo palaki, etandaza, etanifufa, kolukileyo, gizo tanati, ependunga, etanifufa, kolukileyo, ismusiso, skapulukulume kwene, ase. Imana wakandala bimsila, imani pesu na mipati, ikali bongo weswe, isitasenu, nasiza yekele yopa, kotu kulukulume kwene, aishuanise, yaskobisa. Makula masia na makula maha, la makula masia na makula maha, la makula masia na makula maha, la makula maha. Kakane kana kasia koka shakula, likadesha na kuna mahusia, sela kasia na kula masama kaya,
uNkulunkulu wesibusiso kunamasamata amande. Oh, Shakona Masia. Genesis 1, 26, 27. Let us make heaven in our image. Let them rule over the fish of the sea, of the bird of the air, over every animal, creep along the ground. They shall dominate. Nikoshana Makaya. Let us dominate. Kula Masama Kaya. Yamakula Mahanda, Namakula Masama. Namakula Mahula Masama Kanamaha. Ekasa Kuna Kuna Maha. Lekasa Kuna Mahuna Masama. Ana Sana Kaya Hushana Mahula Maha. Asante Stoni Susha Makuna Masama. Lakuna Masiana Makuna Mahula. Ela Kuna Masiana Makuna Masia. Namakana Meza Sijukila Makuna Masama ya. La Makuna Masia. Sia Wanda from the north, south, east and west. La Kasia Koshaka. La Makuna Masama Ka. Ela Kasa Kakota Kura Kushama Ka. Lesa Tora Bahu Selebeha. La Makushe Lekeke Kopara Makula Baha. Sakula Saleke Shana Makula Baka. Natasya Da Yakula Ka Shamakula Baha. Let them be the last Shamaka Samakula Baha. Let the Shulera Kona say what Shulera anymore. No matter who Shulera gets us free. Our shortcomings shall not be our shortcoming anymore. We shall rule. We shall dominate over the fish of the sea, over the bird of the air. Kana mashama kula masiana bakana mahu. Sela maha, sala mahu, la maha. Lia shama ka, sama hu la maha. Lekala kaka kora makusa kaka kashama ka. Khususo bona batanda za kama shama. Khususo bona batanda chakula mashama ka. La kasa kaka shama ka. La hula ha shama ha. La ha sama hula maha. La maha sama ha. La kaka la kuka kaka kama ha. Ola sama hula. Shana makula maha. We shall conquer the place, we shall conquer this place. And the strong men of the area, we shall destroy them now in the name of Jesus, thy son of the. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Siyabonga Baba. Siyabonga nabazalwane uNkulunkulu wethu. Empilweni yabo sikhululekile uNkulunkulu wethu. Bayaphiliswa emzimbeni uNkulunkulu wethu. La bezonyathela khona unyawo labo uNkulunkulu wethu empilweni yabo. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, they will establish uNkulunkulu wethu. They will conquer many things uNkulunkulu wethu. Siyabonga Ntwana laphakade. Siyabonga Ngqongqoshe wokuphila kwethu. Siyabonga Mhlekazi. Siyabonga Ndoda yethu uNkulunkulu wethu ogcwele. Baba wethu onamandla, siyakhulekela leli bandla uNkulunkulu wethu ogcwele. Ukukhoma kweyiphiwo uNkulunkulu wethu ogcwele. Ukukhula komsebenzi wakho Baba wethu onamandla wonke. Ngegama likaJesu Kristu. Ngegama likaJesu Kristu. Ngegama likaJesu Kristu. Ngegama likaJesu Kristu. Siyabonga Baba. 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 Ningabuyela ehlalweni bazalwane. Siyabonga Baba. Siyabonga Baba. Siyabonga Baba. Siyabonga Baba. Thank you, Jesus. Ayishalutshe izandla. Ayishalutshe izandla eqaleni nalezi.